Okay, PBC Pidgin audience, this na the Federal High Court for Nigerian capital Abuja, where the trial of the leader of the indigenous people of Biafra go continue today for court here for Abuja. Lawyer to Nnamdi Kanu, wey don confirm say this trial go continue. So we know say for 10th of November, where the case suppose hold, the case no hold. They adjourn until the 19th of January for Kanu's trial to continue. But wetin we dey see today, news break yesterday say the trial go continue today. The Nnamdi Kanu lawyer don confirm am. The court sef don set. But if you see today, the usual security presence wey dey full for this court usually during Nnamdi Kanu's trial no dey today. The Federal High Court dey a bit free, no security presence. If you look where security been dey dey for the entrance to the court, security no dey. No security beef up. Security no dey for strategic locations as dem dey dey before. But wetin dey happen today be say we get confirmation say Nnamdi Kanu trial go continue today. Now the trial suppose start, suppose be on the 19th of January 2022, 19th and 20th of January 2022, but they shift the trial come today sake of say Nnamdi Kanu lawyers dem been write to the court to demand say make dem shift the trial come front. Nnamdi Kanu case supposed to be speedy trial, but sake of say the federal government, sake of say on the 10th of November, im lawyers dem been waka, been stage out waka from the court, sake of say the DSS been no allow one of the lawyers wey come from America to dey inside court. Because of that one, they adjourn the case. But today, dem write to the court demanding, asking the court make dem give them, make dem push the time from 19th to 20, from 19th and 20th of January come today, and that's why the court dey hold today. For court today, wetin go happen for court today be say, according to Nnamdi Kanu lawyer, dem go file for bail application. The case wey been dey ground be say the lawyers been dey court before, they ask the court say e no get jurisdiction to hear Nnamdi Kanu case. We know say the federal government been amend Nnamdi Kanu case to seven count charges. So the lawyers been enter court say this court, the Federal High Court for Abuja here, been no get jurisdiction. Jurisdiction means say dem no get power, authority to hear the matter. But because dem do walkout, dem stage walkout for on the 10th of November, the court be adjourn the matter. So today we go dey hear bail application for Nnamdi Kanu. Sake of the story wey dey pass say dem fit release am, the lawyer say that one they never dey certain about that one, but they know say court go hear Nnamdi Kanu case today, and that dem dey ready kampe to come represent Nnamdi Kanu for court today. So basically, na wetin dey happen be this. We see say part of the gate of the court dey locked, but dem dey allow lawyers to enter. The usual security presence, the usual people wey dey full ground for here, e no dey, and the lawyers dey confident say dem go hear the matter. E no dey clear whether Nnamdi Kanu go appear for court, because go appear inside court. We no know that one. We never fit confirm that one. But wetin we get, wetin we fit tell una, wetin we fit tell una authoritatively be say Nnamdi Kanu trial go happen for court today, and also security presence never full ground here. The court dey open around 9, but we know say Nnamdi Kanu case go fit come up around 9 to 10 for inside the court. So na wetin dey ground for here be this. Court lawyers dey enter court, no wuruwuru, no the usual check-ins wey dey dey around. That one no dey this time around. Everybody just dey enter the court as long as you fit prove say and you fit show say you be lawyer or you get something to do for court, dem go allow you enter court. Basically, na wetin for the environment, wetin dey happen today. But wetin, when the court proceedings go start, For those wey dey say, ah, e go get bail today, dem go release am today, e never dey clear. Wetin BBC Pidgin fit confirm say yes, dem go hear im bail application today, according to wetin im lawyer talk, but e never dey clear whether dem go leave am or no leave am. According to the Attorney General of the Federation, for wetin im talk for new to wey im tell tori people be say, to say dem go pardon Nnamdi Kanu no dey table now, because before they go talk say dem go pardon person, the person case, dem for don hear the case, don conclude the matter, the trial for don finish. But Nnamdi Kanu trial never finish before dem go talk about pardoning. So e never dey clear whether that kind pardoning matter dey table for now. From here, by 10 o'clock, we go dey bring una exactly wetin dey happen inside court. We go also tell una, we go dey bring una wetin the lawyers dey talk, with argument wey dem go bring on board. We go also, e no dey clear whether if they also their bail application, the court go hear am. We also know say no be the first time wey court go give, if dem give Nnamdi Kanu bail, no be the first time wey court go give Nnamdi Kanu bail. They don give Nnamdi Kanu bail. Also, the court say e don jump bail before and then japa from Naija. So that one also, according to some lawyers wey we talk to, na also na very serious matter wey the court go wan chook mouth, to wan chook mouth see to know whether dem fit give am bail application. But wetin we fit tell una today be say, yes, Nnamdi Kanu trial go start today. The usual security presence no dey ground. Im lawyers don confirm say dem don ready to dey inside court to prepare for to hear the court matter today. So na the court premises be this. We also fit tell una say this last last minute change of time wey dem do, wey dem bring the trial come front, dey come after some leaders of the Southeast meet with Presido, President Muhammadu Buhari, wey dey explain give say and beg the president say make e consider political solution to Nnamdi Kanu matter. The president then been say he no wan chook hand on top judiciary matter sake of say judiciary get im own role to play, executive get im own role to play, but that the Igbo leaders dey say make dem consider the matter sake of the impact wey the whole thing dey cause for Southeast. Say dem dey worry sake of the security kasala wey dey happen for the Southeast, and that's why they want government to look into the matter and see whether dem go find political solution to the matter. Whether this political solution go happen or e no go happen, na wetin we go dey bring una as we continue to dey monitor this hearing wey go happen today for the Federal High Court, Abuja. So we'll take short break and then we'll bring una more on top wetin go happen today.